2021 hk'awꞈ April ha pa 25 nyi, shiˉ nyi, htawˇ laˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 24 te leh 26 hk'aw lo, Moˉseˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ gaˇ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ geh hk'a geh g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˉ leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ geh henˇ yuˬ ve, cuˇ yiˍ ca ve, cuˇ yiˍ henˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui shiˍ taˍ ve, yawˇ hui puiˉ taˍ ve, yawˇ hui na g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a henˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo te ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, shu shiˍ taˍ ve puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ k'awꞈ shawˉ leh maˍ laˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ g'awˇ shawˉ awˬ hk'aw lo caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo le, caꞈ gu ve, mawˬ htawˍ gu ve le, loꞈ gu ve, mawˬ tawˍ kaˇ gu ve, laiˉ ceuˬ gu ve te ve teˇ hpaˍ shu awˬ to pui te maˍ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui jawˬ ve awˬ hk'aw lo ca shawˉ e ve k'oˆ ve chaw, shu shiˍ a paˍ puiˉ a paˍ maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, sho htaꞈ tcuhˆ la tuˬ sho htaꞈ yehˇ ve hk'e chaw yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh Heˍbrehˇ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24 leh 26 hk'aw lo g'aw k'ai taˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Moˉseˍ lehˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve pa taw, jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, cuˇ yiˍ, kanˇ paˆ aˉ yanˇ hk'a peu-eˬ yawˇ geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ca chehˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, paw sha ve, awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Moˉseˍ lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo Moˉseˍ hk'a shuˍ chi hk'e le leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve le. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ laˇ? G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ laˇ? Chi ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ peuˬ leh, kanˉ te ve teˇ ceuˬ yawˇ g'a te heuˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve, yawˇ ve Heˍbrehˇ chaw htaꞈ ga piˇ gaˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, chaw htaꞈ g'a tiˇ pehˍ taˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw htaꞈ ciˍ yanˍ chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ taˍ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve lehˬ G'uiˬsha gu taˍ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ dawˇ taˍ ve hk'e dawˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yawˇ te, yawˇ G'uiˬsha tcuh tuˬ ve kanˉ yawˇ maˇ g'a te shiˍ htaˇ, yawˇ te gaˇ ve htaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peu te htaˇ, yawˇ te yaꞈ e ve yoˬ. Yawˇ te hpiˇ ve chi pa taw, yawˇ g'a hpaw e ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ la le k'o, daꞈ ve kanˉ te ve yoˬ. Te g'a te cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve awˉ lawˉ peu lawˬ na cawˇ lawˬ. Moˉseˍ lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ tcuh sheˍ kaꞈ, yawˇ te ve pa taw yawˇ g'a hpaw e ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te a yoˬ tehꞈ te ve naˆ, G'uiˬsha awˬ kanˉ chi htaꞈ ngaˬ te tuˬ ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peu G'uiˬsha geh bon lawˬ na ve chi maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ henˇ yuˬ kuiˬ jawˬ yuˬ kuiˬ k'awꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, te cawˇ maˇ te cawˇ k'oˆ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ leh na ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, awˉ lawˉ peu bon lawˬ chi aꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ peu-eˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ htehˇ ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hk'aˬ ma kiˬ te kaꞈ te, Moˉseˍ hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu na nyi leh G'uiˬsha geh a hkaw-anˬ loˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ yuˬ peuˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve ga piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ kuˬ yuˬ-a ve geh paˇ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ-oˬ k'oˆ laˇ kaꞈ k'o, G'uiˬsha k'aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ paˇ laˬ taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le? Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, g'aꞈ ra piˇ g'a hpaw toˇ-a ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaw leh Miˇdiˍyaˍ lo g'a hpaw chehˇ-a ve, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ lo chehˇ maˇ hpehꞈ leh g'a hpaw chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˇ ce hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve kanˉ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ htaˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ puiˉ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, ngaˬ tawˇ tsuhꞈ ve k'oˆ maˇ k'oˆ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh k'ai maˇ hpehꞈ, oˇ kaˬ lo te yaꞈ leh hpaw-a ve chaw hpehꞈ ve, k'o yawˬ ehˉ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, tawˇ g'aꞈ maˇ yaw puiˉ ve chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ yawˇ kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te piˇ le? Tawˇ k'ai liꞈ ka naˉ ve suhˍ ka nehˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le ve kanˇ paˆ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ to k'oˆ-a ve mehˍ le. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te shawˍ ve law. Chi pa taw Moˉseˍ nawˬ lehˬ oˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ aꞈ kehˉ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve faˍ te puiˉ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, yawˇ hui teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ lehˬ chaw uiˍ lonˉ maˇ heˆ k'o nawˬ lehˬ G'uiˬsha hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuˬ htaˇ Moˉseˍ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍrawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, faˍ te puiˉ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, chaw uiˍ lonˉ leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Moˉseˍ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ htaˇ kaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve htaˇ G'uiˬsha geh a hkaw-anˬ lawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, kanˉ chi htaꞈ te g'a lawꞈ lawꞈ ve, G'uiˬsha ve ga laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui kanˉ chi htaꞈ te g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ ga laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi Moˉseˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui te yaꞈ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te yaꞈ k'o, te yaꞈ ve hk'e le g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ tiˉ k'o cawˬ ve law. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Moˉseˍ maˇ na yuˬ ve hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo Meˍriˆbaˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ kuˬ leh deˇ leh hk'aˇ ve pa taw, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ leh, haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ chehˇ taˍ ve, haˉ hpawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ-a, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ leh Aˍronˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le. Chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ deˇ ve, Yaꞈ nyi haˉ hpawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˬ iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh, aˉ taˍ yuˬ leh haˉ hpawˇ htaꞈ nyiˇ hk'e dawˆ piˇ-a ve, nyiˇ hk'e dawˆ piˇ-a leh iˉ kaˆ tawˆ la ve. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui nehˬ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. Aˍronˍ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e, Moˉseˍ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ k'o G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ lehˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu dawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh shu yeˇ tawˍ g'a ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ tcuhˉ hpfuhˆ lehˬ chaꞈ chiˆ k'ai ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ tzuhˬ dawˬ ve chi ve htaꞈ tawˍ g'a ve tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh tawˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ dawˬ taˍ ve pa taw yawˇ ve awˬ shehˍ teˇ hpaˍ gu-e leh yawˇ ve awˬ tcuhˉ hpfuhˆ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ cawˬ-e ve awˬ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ taˇ caˇ k'oˆ leh caˇ ve caˇ ve pa taw le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh taˆ-e g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve pa taw yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ hpehꞈ-e leh, awˬ leh meuˇ k'o a naˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve k'o chaw ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi pa taw Moˉseˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve henˇ yuˬ tuˬ awˬ maˬ chi Moˉseˍ lehˬ leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ leuˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ lehˬ yawˇ ve te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ tcuh sheˍ htaꞈ yawˇ kiˍ te ve pa taw, yawˇ g'a te yaꞈ taˍ ve chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ yuˬ leh leuˆ yuˬ tcuh-oˬ k'oˆ law k'o, yawˇ kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ ve leh, ngaˬ hui leh G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaꞈ venˇbaˆ teˇ k'o hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te ve hk'e g'a hkanˍ tuˬ kaꞈ cawˬ ve law. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon tiˉ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon, bon maˇ lawˬ lawehˬ te leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cuˇ chehˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te k'o, awˬ leh meuˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve awˬ lawn, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ dawˇ law leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.